Ил Түмэн спикер Александр Жирков Дьааҥы улууһугар сырыыта Остуолба нэһилиэгиттэн саҕаланна. Ол курдук Иван Горохов аатынан спортивнай зал, оскуола уонна уһуйаан ис-тас туруктарын көрдө, итиэннэ олохтоохтор ыһыахха хайдах бэлэмнэрин, туох кыһалҕалар баалларын сураста. Былыр-былыргаттан Дьааҥы улууһун олоҥхоһуттара Дьааҥы улууһун чээркээн сэһэнниктэрэ. Дьааҥы улууһун фольклора саха норуотун олоҥхотун, фольклорун үһүйээннэрин төрдүгэр сытар. Ол өттүнэн барытынан бу Дьааҥы сиригэр олоҥхо ыһыаҕа ыытыллара сөптөөх диэн бу маннык быһаарыы ылынным. Салгыы Боронук оскуолатын үөрэнээччилэрэ айан таһаарбыт оҕо сынньанар, оонньуур, олоҥхо куттаах түһүлгэтин көрөн астынна. Онтон олоҥхону үөрэтээччилэргэ олоҥхо тылын суолтатын туһунан өйдөтүүгэ болҕомто ууралларыгар баҕа санаатын эттэ. Улахан тэрээһиннээх мунньахха кэлэн кыттыбыттан үөрэн ыстынан турабын. Сүрдээх туохтаах тэрээһиннээх улата бу туох баар үлэтин чымпыгынан барытын тоҕоолоон туран бу министерство эппиэтинэстээх үлэһиттэрэ кэлэн барытын дакылааттаатылар, эттилэр, ханнык проблемалар баалларын, ханнык үлэлэр ситэ бар иликтэрин. Дьааҥы куоратыгар олохтоохтору кытта көрсүһүүнү Александр Жирков Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах сириттэн саҕалаата. Киэҥ ыҥырыылаах мунньахха ыалдьыттары кытта көрсүһүүттэн саҕалаан, ыраах сытар нэһилиэктэр олохтоохторун аҕалыы кыһалҕаларыгар тиийэ быһаарылынна. Республика бэйэтин сорудахтарын толоруоҕа уонна ити биирдиилээн бу капитальнай тутуулартан саҕалаан ити техникатыгар, араас оборудованиетыгар, уотугар, сибээһигэр тиийэ ити оҥоһуллубуттар барыта манна миэстэтигэр манна хаалыахтара. Дьэ ити курдук Александр Жирков үс күн иһигэр Дьааҥы улууһун алта нэһилиэктэрин олохтоохторун кытта көрүстэ. Онтон Ытык Дьааҥы сиригэр бэйэтин сырыытын Баатаҕайдааҕы аэропорт объектарыгар сылдьыынан түмүктээтэ. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.